olge valmis, te näete väga palju võltsverd, soolikaid ja eksootilisi surmasid. Ja iga see veretilk on ikkagi huumor seal. Taimtoit, luus ja rahu. Palju pehmelt öelda pööraseid karaktereid, actionit, õudust. See on väga äge, et see inimesi tapavad. Armastust ja nakatavaid muusikanumbreid. Tappa, magere või rappa. See on üks täiesti sõge kompott. Aga mis kõige olulisem? See on 2 tundi hullumeelset naermist. Taustal jookseb hästi sügav psühholoogia. Tegelikult meie asusime tegema ägedat filmi või midagi, mis oleks tõesti naljakas, et need žanrid kuidagi tulid ise. Suurim roll, et vaimukalt stiile ja jaburusi lõimiv Eesti film, mis praegu välismaa festivalidel laineid lööb, üldse ilma valgust nägi, on täna 34-aastasel Sander Maranil, kes oli idee põhiautor, stsenarist, muusikalooja, režissöör kui ka suure osa tehnilise töö tegija. Totaalset pühendumust näitab kasvõi, mis juhtus, kui juba Tallinna 21. keskkoolis käies lühifilme vändanud noormees tahtis nullindate lõpus astuda Balti filmi- ja meediakolledžisse ehk BFM-i. Ja siis juhtuski, et pärast keskkooli oli vaba aasta enne BFM-i sisseastumist ja ma võtsin süstemaatiliselt ette. Ostis selle raamatu 1001 filmi, mis tuleb enne surma läbi vaadata, sest vaataski need järjest läbi kõik. 6 filmi päevas vaatasin ja sealt arenes välja selline võib-olla kibestumus kunstifilmide osas, sest ma sain sealt üledoosi ja ühtlasi tekkis ka armastus žanrifilmide vastu, ehk siis sa tahad midagi lõbusat näha. BFM-is pidas Sander vastu aasta. Ma nägin, et sisuliselt ma ei saa jääda ootama, et elu annab võimaluse filmi teha, vaid me peame selle lihtsalt vägisi võtma. Ja seda me tegimegi. Mis nagu mind kaasa tõmbas, oli ikkagi see otsus, et ma nüüd nui 4 teen see filmi ära. Et ma ise olin juba selleks ajaks juba aastaid proovinud mingisugust projekti käima tõmmata ja no väga keeruline. Ei saa ja siis ühel hetkel nagu hakkadki nagu loobuma sellest vaikselt ja hakkad süüdistama seda ümbritsevat maailma, et miks ei lasta nagu häid mõtteid teoks teha ja siis see otsus, et aga käige kõik kanni, ma teen ise. Võib-olla oleks õige öelda, et me olime tollal võib-olla kõik nii palju rohelised ja nii palju lollid veel, et me ei osanud karta seda, mis seal ees on. Taskus stsenaarium, mis kandis algul töö pealkirja Serial Killer The Musical, soolikaid muusikat ja veidi nalju, ning kambas vanem vend Kaur Maran, kooliteel tuttavaks saanud loomingulised partnerid Karl-Joosep Pilves ja Jan Andresson ning innustamas kogenum režissöör Rasmus Merivoo mindi suvel 2013 võttesse. Nädal enne võtteid oli see, et kuulge, meil on ettevalmistus on nii puudulik, et kas me lükkame järgmisse aastasse või siis teeme rock'n'rolli ja lähme peale. Ja siis mis juhtus see, et me otsustasime viimase kasuks, mis tähendas seda, et meil oli nagu nii-öelda päevalt ellujäämine. Kaamera käib. 386. Guerilla stiilile iseloomulikult oli enamik tehnikat kokku laenatud ning kaamera tagant või eest läbi käinud 60 inimest, pereliikmed või tuttavad. Meil olid näitlejad ja siis meil olid surejad. Surejad olid enamasti kõik sõbrad, kes lihtsalt olid nõus tulema natukene lödistama päev otsa. Kuule, meil oleks vaja kuskil kedagi, kes saab umbes kuuli pähe või meil oleks vaja kedagi, kellega tehakse midagi muud inetut. Kas sa saaksid korra tulla? Kadunud elust elu mõte. Mees peaosas Karl-Joosep Pilves, kõrvalosas Janno Puusepp ja mootorsaega killeri rollis Martin Ruus olid harrastusnäitlemisega varem kokku puutunud. Miks pean täna olema Maria? Naispeaossa värvati Laura Niils, kes õppis toona Viljandi Kultuuriakadeemia esimesel kursusel. Ema tahab sulle hea. Rangelt võttes ainus professionaalne näitleja pundis oli Rita Rätsep, kes osales varem Samade poiste lühifilmis ja kes nüüd pidi kehastama sarimõrvari kannibalist bipolaarse häirega ema. Minu jaoks oli see fun nende noorte inimestega olla kuskil sügaval metsas, kus ei olnud elektrit, kus oli kenekas tootis seda, me ei saanud autoga kuskile sinna lähedale minna. Meile tuli see killeri buss vastu, kus olid
konksud, värgid, sa pidid seal vahel kuidagi olema, üle juurikate sõitma. Et see oli üks väga äge seiklus, suvine seiklus noortega teha midagi sellist kastist välja ja mulle see megalt meeldis. Võtteperioodist säilinud stsenaariumi koopiad on sõna otseses mõttes võltsverest läbi imbunud. Ma ei tea, mis vedelikud need. Võtted oli kindlasti üks meeldejäävamaid aegu elus, aga see oli ühtlasi ka sõda selles mõttes, et magad 2 tundi, paned suitsu ette, hakkad stsenaariumi mõtlema, et kuidas me siis täna nüüd asju filmime. Siis sa õhtuni välja ketrad, lähed magama öösel, ärkad üles paari tunni pärast ja nii jälle. Et see oli uskumatult intensiivne. Ja saime! Ja pritsime! Liiguta saagi natuke rohkem! Üks asi oli, et magada sai vähe ja olematu eelarve tingimustes tuli eriefektideks kasutada kõvasti leidlikkust. Aga teine, et võttemeeskonnale, kes tuuseldas mööda Harjumaad veriste saagide ja muude terariistadega, korraldas tagaajamisi ning lasi asju õhku, kutsuti korduvalt politsei. Me tegime hästi palju duubleid ja palju asju läks sassi, sest me kõik alles harjutasime seda ja siis võis juhtuda see, et kõik terve maapind ja siis kaasa arvatud see Killeri buss, kaubik oli siis verega kaetud ja ükskord oligi, et ma ei tea, kas keegi kutsus politsei või ta lihtsalt sõitis mööda, aga naljakas oli minu jaoks see, et ta sõidab niimoodi rahulikult mööda, uurib, et mis te siin teete, siis me ütleme, et me teeme filmi ja siis ja siis sõidab edasi. Põhjust valida 112 oli ka, kui Piibe maanteel filmiti tagaajamist stseeni. Karl-Joosep Pilvesse, kes filmis Tommi kehastab, tema pidi autost välja ronima ja siis ta roniski autost välja. Niimoodi, et tal olid jalad läksid põhimõtteliselt, siin on aknaraam, eks ju, läks autost välja niimoodi ja hoiab siis sellest katuseraamist kinni ja niimoodi siis näitleb seal. Mina olin eesistmel ja tegin täpselt sama erinevusega, et mul on ainult üks käsi kinni hoidmiseks, sest teine pidi teda filmima niimoodi. Ja see kõik toimus avalikul maanteel ja ilmselgelt keegi möödasõitjatest vaatas, et see ei ole tegelikult päris okei. Ja ma ei kujuta ette, mis kiirusega nad seal sõitsid, et ausalt öeldes ma ise ka natukene sõimasin nad läbi, et päris niimoodi neid asju ikkagi ei tohiks teha. Et see ei olnud vist isegi ainus olukord, kus tehti midagi sellist, mis oleks võinud lõppeda väga halvasti, mis oli tagasi vaadates väga loll. Lõpuks oli ainus tõsine vigastus, kui kaasprodutsent Jan ratta peal kaskadööri trikki tehes rangluu lõhkus ning sügisel 2013 sai meeskonna tuumik võtete lõpu tähistamiseks tagasihoidliku šampuse avada. Metsiku suve järel läks punt laiali ja režissöör jäi oma šedöövriga sisuliselt üksi 10 aastaks. 2 aastat ma monteerisin, et saada sellest film kokku. Terve aasta tegin visuaalefekte, mis oli äkki 350 kaadrit. Enamus nendest on halvad, neid on aru saada, et seal on visuaalefektid, aga need, mida ei ole aru saada, need on võib-olla head. Ja siis kuskil 2-3 aastat läks heli peale, 2 aastat läks muusika arranžeerimise peale, mis ma pidin nullist õppima. Ja siis 2 aastat läks lõpuks värvi keeramise peale, mis tegi ta nii-öelda kinokõlblikuks. Kogu see kunst sündis Tallinna kesklinna korteris, kus voodis töökohani on liialdamata 1 samm. Peaks tõesti Raua tänava naabritelt vabandust paluma, sest aastaid on väljaspoolt siuke asi ei näe üldse ilus välja. Mul oli vaja lihtsalt valgusest lahti saada, sest ma keerasin siin värvi ja siin on lihtsalt papitükid pannud, väljaspoolt on isegi fooliumi. Ja see näeb väga kole välja, aga see oli kahjuks hädavajalik. Naabrid võib-olla väljast vaatavad, et on päris veider, et mis siin toimub, sest läbi aastat nad on kuulnud mootorsae müra, karjumist, tulistamist ja laulmist. Nii et siis nad võivad mõelda, et siin on midagi veidrat. Kui meid sattus kokku viinu. Kõrvaseisjate sõnul tegi Sander üksi magamistoas ära 10, kui mitte 100 inimese töö. Ta otsis näiteks, et mõni professionaal orkestreeriks tema loodud muusikapalad filmi jaoks ära, aga kui kõik tööd liiga mahukaks pidasid, õppis ise 2 aastaga selgeks arranžeerimise.
kõik need viiulid, harfid, flöödid, kõik asjad kuidagi siia nagu arvutiga üles ehitada, noh, monteerija seisukohast ka, et ma nagu iga üksik noot lihtsalt panna tööle, kuni lõpuks asi toimib. Kindlasti ta ei ole nagu kõige professionaalsem muusika, aga ta on kindlasti väga omanäoline, sest ta on tehtud läbi täieliku valu ja jõutud mingi tulemuseni, mis minu arust toimib üllatavalt hästi. Asjaosalised ei salga, et noor režissöör põles ka paar korda läbi. Kõrvalt vaadates ma tean, et ta on läbi käinud nagu väga raskeid aegu ja väga raskeid isiklikke kriise. Ta on nendest kõigist nagu tugevamana välja tulnud ikkagi. Vahet pole, möödas on see aeg, et ma arvan, et me oleme siin millegi üsna teistsuguse erilisega hakkama saanud, et selles mõttes ma ei muretse, et kas see on raisatud aeg või mitte. Kui elust kadunud idüll, kui enam hullemaks minna ei saa, siis tead, mis ütlen sulle ma. Saab teli, sajab vihma! Põhimõtteliselt iseõppinud koolipoiste esimene täispikk film, mis toodeti suuresti talgu korras, pandi kokku vanal arvutil magamistoas ja maksis peaaegu autori vaimse tervise, esilinastus lõpuks sel kevadel Haapsalu õudusfilmide festivalil. Ma ju ei teadnud seda, mis seal kokku on tehtud, ma olin seda vahepealset etappi näinud, seal oli õudsaid kohti minu jaoks, kus ma vahepeal tegin nii ja see, mis tulemus seal oli, kuidas sai seal naerda, kui naljakas see kõik oli. See oli mulle üllatus. Ma ei osanud arvata, et see nii naljakas on ja seda veel rahvaga koos, see võimendub. Või nii uhke tunne. Millised on teie muljed filmist? Väga vapustav film, seda peab nägema. No see oli maagiline tunne, lihtsalt see, et sa oled 10 aastat oodanud, et kuidas see siis peale läheb ja lõpuks saal müriseb nii, nagu sa lootsid, et ta müriseb ja aplausid, naljad ja laulude ajal oli super ja sa tunned, kuidas lihtsalt kõik laginal naeravad, neil on kõigest muust ükskõik. Mida ma ei oodanud, oli see, et see kordub Kanadas ja see kordub Ameerikas ja see kordub Hispaanias ja Austrias ja igal pool, kus me oleme nagu festivalidega suhelnud, kõik on öelnud, et see lihtsalt plahvatab. Kes küll oleks iial võinud ette aimata. Eestis on filmi Mootorsajad laulsid näidatud veel Tartüfil ja Pöffil, aga juba ka ligi 60 välismaa festivalil Austriast, Austraaliani ja Lõuna-Afrikast Ühendriikideni, kus ta on noppinud 17 auhinda, neist viimase selle nädala alguses Buenos Aireses. Ausalt öeldes me algul arvasime, et see on nagu täitsa Eesti publikule tehtud, et seal on nii palju mingeid sõnamänge või selliseid asju, et mis võib-olla välismaal ei tööta, aga kaasa arvatud nagu laulude tõlkimine, mis on ju eelkõige riimidele üles ehitatud, aga Sander tegi ise väga hea töö siis tõlkijana ka. See film on nüüd saanud väljaspool Eestit nagu tohutu tähelepanu, mis on nagu täiesti enneolematu. Ja mul tundub, et eestlased on viimased, kes seda filmi veel näinud ei ole, nii et on viimane aeg seda näha. Kui teile Eesti filmid ei meeldi, siis ma arvan, et see võib üllatada.